Nervio trigémino, quinto par craneano. Es el nervio motor de los músculos de la masticación y algunos músculos de pequeño tamaño. Es el principal nervio sensitivo de la cabeza. Su nombre corresponde a las tres ramas sensitivas y es el mayor de los nervios craneales. Tipo de fibras. El nervio trigémino es un nervio mixto. El componente motor o visceral eferente también se le denomina componente motor branquial, porque inerva los músculos derivados del primer arco branquial o faríngeo del embrión. El componente sensitivo o aferente es el responsable de la mayor parte de la sensibilidad de la cabeza. Las fibras de la raíz sensitiva se componen fundamentalmente de los axones de las neuronas del ganglio del trigémino, o sea, el ganglio de Gasser. Núcleos del trigémino. Su función. El tronco encefálico contiene numerosos centros reflejos, los más importantes de los cuales son los centros vitales. Estos centros son esenciales para la vida, ya que controlan la actividad respiratoria, cardíaca y vasomotora. El tronco encefálico está constituido por el mesencéfalo, la protuberancia y el bulbo raquídeo. Todos estos centros nerviosos poseen una estructura similar, sustancia blanca en la parte externa con islotes de sustancia gris esparcidos por toda su superficie. Núcleos del trigémino. Se dividen en sensitivos y motor. Núcleo mesencefálico. En este núcleo finalizan las fibras extrínsecas de los músculos oculares y de la masticación. Núcleo principal. Es el principal núcleo sensitivo del trigémino. En él se insertan las fibras que conducen los impulsos de dolor, temperatura y tacto de la cara y la cabeza. El núcleo bulboespinal. Este se encuentra en la columna de sustancia gris del bulbo y la médula. Su función es termoanalgésica. Núcleo masticador, motor. Está localizado en el tronco encefálico. Se ubican las motoneuronas de los músculos macetero, temporal y pterigoideos. Trayecto. Las fibras motoras y sensitivas se dirigen hacia adelante. Las sensitivas terminan en el borde posterior del ganglio de Gasser, de donde salen por su borde anterior. Sus tres ramas terminales, el nervio oftálmico, el nervio maxilar y el nervio mandibular, las fibras motoras se incorporan a las del nervio mandibular. El nervio oftálmico es sensitivo e inerva la piel supraorbitaria y la mucosa de las fosas nasales. Nace del ganglio de Gasser y penetra en la pared externa del seno cavernoso. Se divide en sus tres ramas terminales, nervio nasal, frontal y lagrimal. Estas penetran en la cavidad orbitaria por la hendidura esfenoidal. Nervio frontal. Penetra en la cavidad orbitaria, emerge por el agujero o escotadura supraorbitaria y se divide en sus dos ramas, frontal interno y externo, que inervan la piel del párpado superior y la región supraorbitaria. Nervio lagrimal. Penetra en la cavidad orbitaria por fuera del anillo de Zinc. Sigue por encima del músculo recto externo e inerva a la glándula lagrimal. Nervio maxilar. Da la sensibilidad a la región geniana. Se origina del ganglio de Gasser. Sale del cráneo por el agujero redondo mayor. Penetra en el trasfondo de la fosa pterigomaxilar y se dirige hacia adelante. Este se relaciona con el ganglio esfenopalatino. Alcanza la órbita por la hendidura esfenomaxilar y se dirige a través del canal y luego al conducto infraorbitario hasta la región geniana. Esta última porción se denomina nervio infraorbitario. Las ramas terminales del nervio se dividen en ascendentes, descendentes e internas. Nervio mandibular. Es la tercera rama del trigémino. Tiene sus componentes neurales en el ganglio de Gasser. Inerva al músculo pterigoideo medial y tensor del velo del paladar. Nervio bucal. Único nervio sensitivo del tronco anterior. Atraviesa al músculo bucinador. Nervio alveolar inferior. Es la rama más voluminosa. Forma el plexo dentario inferior, del que surge la inervación para las piezas dentarias y encías correspondientes. Nervio mentoniano. Inerva incisivos y caninos.
mientras el resto de las piezas es inervado por el plexo dentario inferior. Nervio lingual. Inerva la lengua, dándole la V lingual.